Hola, niñas y niños del primero básico. Acá estoy nuevamente, soy la tía Andrea. Y hoy vamos a continuar trabajando con los sonidos de las palabras, pero esta vez no con las sílabas. No, vamos a trabajar con el sonido que tiene cada una de nuestras letras en las palabras. ¿Sí? Ese es el objetivo de hoy, reconocer el sonido que tienen las palabras, cada uno de esos sonidos que son las letras, ¿ya? Y vamos a partir por reconocer primero solo el sonido inicial de cada palabra, el primer sonido o la primera letra, ¿verdad? Pero recuerda, lo que me importa es el sonido, no cómo se llama la letra. Por ejemplo, acá tenemos la palabra pila. Tenemos una pila, ¿verdad? ¿Y cuál es su primer sonido? ¿Cierto? ¿Cuál es el primer sonido? El primer sonido de la palabra pila es P. Muy bien. Y ahora tú, ¿cuál es el sonido, el primer sonido solamente, de la palabra masa? ¿Lo descubriste? ¿Cuál es? Muy bien. Acá tenemos otra palabra que es sapo, ¿cierto? ¿Cuál es el primer sonido que tiene esa palabra? ¿Lo descubriste? Sí, muy bien. Y nuestra última palabra, esta es una lupa, ¿cierto? ¿Cuál es el primer sonido de esa palabra? Bien, muy bien. Ese es el primer sonido. Perfecto. Pero la tarea que ustedes van a tener es decirnos todos los sonidos que tiene una palabra. Y yo solamente te voy a dar el ejemplo. Vamos a descubrir cuáles son los sonidos de la palabra paloma. Aquí está. ¿Cuáles son los sonidos de la palabra paloma? Son P, A, L, O, M, A. Esos son los sonidos que tiene la palabra paloma. Y ahora tú tienes que buscar los sonidos que tengan estas palabras que te vamos a dejar de tarea. Dibujas y escribes al lado. Queremos ver tu video diciéndonos los sonidos de cada una de estas palabras. Chao, que tengas un buen trabajo.